Yes, patron, savedir mo pe get inpe bann sif e mo panse ki nou kapav ogmant enn dimoun sa lane la. N'est-ce pas, Nishi? Wi, wi, wi. Wi, anefe, Bernard, mo pe trouve bann sif sa lane la bien interesan e nou kapav konsider, hein. Eski ou mem ou ena kikenn an tet? Wi, efektivman, mo ti ena enn dimoun dan mo pipeline, me la, mo ankor pe reflesi, n'est-ce pas, Nishi? Hein? Wi. Ben, ekout, merveyez nouvel, kontign reflesi lor la, e mo ena enn ti reynion, mo revini dan enn ti moman. Wi, wi, bien sir. Ok? Ale, à tout à l'heure. Savedir promosion pe resi tras sa pou twa, be isi. Eh, fer enn bon figir ta. La, si pe tras enn promosion pou twa, to fer enn figir tern koumsa? Pa sa, Bernard, mo krwar mo pe gagne. Ki to pe gagne? Pa ankor koz enn promosion la. Mo pe koz promosion ar twa la. Mo krwar mo pe gagn mo peryod. Hein? La, la, la. To krwar? Me kisannla pou konn sa? Mwa? E vre, nek tcheke sipa mo linz prop, silteple. Non, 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 get sa mwa. Nek gete sipa mo linz prop, mo bien bizin to tchek sa la. Tiou, Nishi, asiz twa, asiz twa. Hein? Asiz twa. Me ki mo fer la? To ena bann demars ar twa? Non, me pa met azordi. Hein? Alors, où est-ce que nous en étions ? Malerezman, nou gagn enn ti inprevi la, nou pe bizin bouze, nou fek gagn enn irzans e nou remet sa deki posib. Ok, bon, pena problem, ou fer mwa kone, avoy mwa enn ti mail. Merci beaucoup. Ok, pas de problème. Merci bien, Bernard. Merci, Nishi. Mersi. Nou ale? Ale. Eh non, atann, ralanti, mo vant pe fer mal. Nek gete sipa tas la li boubou, non? Ah, enn ti tas sa, Nishi. To sir? Wi, mo sir. Non, be si kikenn remarke lerla ki mo fer, nek gete. Korek sa, Nishi. Eh, Bernard, be si sa fane dan to loto la ki mo fer? Mo met lagazet. Hein? Non, be enn zour, twa to pe panse fasil sa, ralanti, mo vant pe fer mal, mwa, mo pe bizin desann leskalie dousman, dousman, get to fini ariv laba, to atann mwa. Ayo, Bernard, mo pa kapav. Ki pou arive la, Nishi? Mo pa kapav, douler, mo santi kouma bann kouto pe koup koup mwa dan mo vant. Ting, ting, ting. Eh, roule, ena dimoun pe gagn reg ladan do. Me ki to gagne, pa dir for kouma? Somebody's getting his ruler. Ayo, Bernard, nek rod enn laboutik, siteple, twa, se pa la kouma mo kapav la. Hein? Me kouma mo konn sa, mwa? Me to nek antre, to dir li, "Bonzour misie, sipa, pardonn mwa, bonzour madam, donn mwa enn pake pad avek lezel, silvouple." Parski ena lezel ladan? Ayo, Bernard. Savedir, savedir. Li avoy mwa laboutik, tou kouma mo konn sa bann zafer la, li. Get enn kou la, sa ki ete kous? Non, non, pa li sa. Ep, extra large. Li tourn rave. Pran sa mem. Eh Bernard, franchement, merci beaucoup pour aujourd'hui. To'nn tir mwa depi dan extra trouble. Prese sa, to kone dan lord. Wi, me sa, mo pou explik twa, kouma dir, pa toultan fasil parski dan bann sitiasion koumsa, kouma dir, pa toultan ki to gagn bann dimoun ki konpran, to pa gagn bann dimoun ki open-minded, parski, to, mo ena boukou bann kamarad ki, kan inn ariv koumsa, zot get mwa avek degou, to konpran. Pourtan, enn zafer ki normal, enn zafer ki imin. To, kouma dir, zot pa konpran sa, zot. Nishi. Non, me atann, to, les mo koze, to, mo ena boukou lemosion dan mo leker, les mo koze, si mo gard sa la, pa pou bon. To, Nishi, parfwa kan mo koze, mo pa long mwa, me kan mo al lakaz, mo koz avek mo sat, mo ena enn sat lakaz, kan mo koz avek li, get mwa, li fer, "Waw, mwa, mo dir, mo ena zafer ki koz avek mwa, koz avek mo fami, non, kan mo koze, kouma dir, li pa inportan, sa rant la, sa sort la, mwa, seki mo dir pa inportan, personn pa pran mwa kont, personn pa kontan mwa, kouma dir, ek la, mo mari apresie, mo ena enn kamarad kouma twa, kouma dir." Nishi. Se ki pa toultan li fasil, parski kan mo koze, mo exprim mwa, me san personn pa pran mwa kont, parski la, kwa, la, la, Nishi, dir mwa ki to le, to demann mwa enn sokola, mwa, mo donn twa dipin kare, to ena kiksoz pou manze, dir mwa. Sokola. Jumbo. Ok. Mo vini la. Me fer vit. Wi, be lerla kouma dir, kan mo dir li sa, li'nn soke. To demann li kisannla, li dir mwa limem. Lerla mo fini kone mo pa inportan, mwa, mo perdi mo valer. Depi sa, mo dir, fini, fini, pa pou rena sa, kouma dir, mo sort net depi ladan. To konpran, me la, li difisil, hein. Ayo, ayo, mo pa inportan, vre, plezi. Ki to gagne? Non, me les li dormi, dormi, mo pa inportan, seki mo dir, sa, sa pa inportan, parski pa pran mwa kont isi de tout fason. To manz mo sokola trankil. Wi, be lerla kouma dir, pito mo pa koze, parski kan mo koze, personn pa pran mwa kont, be, to mo res koumsa, parski, les zot konpran, zot konpran, zot pa konpran, pa kapav konpran. Ok. Me Me ki to gagne? Ki mo gagne? Ki mo gagne? Nishi, mo'nn kouver twa. Kal twa bien. Al dormi, Nishi. Mo pe ale, mwa. Eh non, pa ale, pa les mwa tou. To manz lavi, Nishi. Nishi! Met serye!